Anu nih Mak Romlah, no, no, no. Kok dipanggil nggak nengok-nengok? Gimana mau nengok, orang marah dudek. Rame, angin. Nih, ntar nengok ya? Pingsan. Ya Bang ya. Emang kita setan. Makasih, Em. Ayo naik, naik, naik. Oh, buruan. Kayak ngangkep ayam lu, gua lu tegrek. Nah, pegangan Bang. Bibir lu, bibir lu. Makan kucing atau ayam. Lu usir salahnya sih, masa lu diemin? Nah, saya kan lagi sakit, Pok. Kalau nggak ada uang usirnya, saya malas. Ongkos. Lah, saya mah lagi sakit, Pok. Kalau ada ongkosnya minimal saya ada motivasi buat ngusir apapun yang datang. Mau ayam, kucing. Ngomongnya pinter lu. Ah, pasti deh. Gue ngeluarin duit buat lo. Nih, lu jangan minta lagi. Gue kagak bawa temennya. Nih udah habis. Nih. Ini kan baru buat ngusir ayam. Kalau yang datang kucing? Jangan khawatir, Jal. Pintunya gue tutup, gue rapetin. Jadi kagak bisa masuk no binatang-binatang. Yih. Kucing sini pintar-pintar, Pok. Dia bisa aja masuk dengan menyerupai laler. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggak apa-apa lah, paling kan gue ada alasan. Kalau emang gue udah lapar banget, gue makannya bilang aja makan sama kucing. Lah, gimana nih, Bret? Kok nggak berhenti, Bang? Mau udah nyampe rumah sama Romlah? Ya belum, gue lagi keder nih. Belok kiri apa belok kanan? Lurus, Bang. Bang, belok, belok. Belok, belok, belok. Belok mana? Kiri apa kanan? Belok kiri, kalau belok kanan kan tembok. Lu tahu nggak sih sebenarnya, Bret? Ini kiri apa kanan beloknya? Ya terserah Bang Opi dong, kan Bang Opi yang bawa motor. Iya, yang bawa motor emang gue. Tapi kan yang tahu rumahnya Mak Romlah lo. Siapa yang tahu, Bang? Lu nggak tahu? Kagak. Turun, turun lo. Turun, diri, diri, diri. Udah nih, Bang. Sini nih. Centang situ, centang lo. Terus kalau udah berdiri mau diapain, Bang? Gue mau lindas bibir lo. Waduh. Jangan dong, Bang, main lindas aja sih, ah. Jadi bagaimana nih? Bang, mau kayaknya Mak Romlah dah, Bang. Dari mana, Mak? Menurut? Ya udah, sono samperin. Kalau saya samperin tapi bukan Mak Romlah gimana nih, Bang? Ya udah, sono lo panggil. Kalau dia nengok, dia Mak Romlah. Kalau nggak nengok, Bang? Tabok. Berarti dia Mak Ica. Udah buruan sono. Mak Romlah. Mak Romlah. Bibir lo doang lo lempar lo. Bang, rumahnya Mak Romlah di mana, Em? Rumahnya Mak Romlah lurus sono, Bang. Anu nih Mak Romlah, no, no, no. Kok dipanggil nggak nengok-nengok? Gimana mau nengok, orang marah dudek. Rame, angin. Nih, ntar nengok ya? Pingsan. Ya Bang ya. Emang kita setan. Makasih, Em. Ayo naik, naik, naik. Oh, buruan. Kayak ngangkep ayam lu, gue lu tegrek. Nah, pegangan, Bang. Bibir lu tahan. Kita ke bawah angin. Alah, alah. Ya ampun, kemana sih Bang Opi? Udah ditungguin dari tadi tapi nggak datang-datang. Dia bikin janji, dia ngingkarin. Aduh, Bang Opi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kenapa, Pak? Kok kayak kesel gitu kalau capek istirahat, Pak? Itu gara-gara ulahnya si Opi sama Sobret. Bapak jalan kaki bolak-balik ke kelurahan. Hah? Bang Opi? Bang Opi kenapa, Pak? Itu motor dipakai sama dia buat nyari tukang urut. Ya Allah, maafin Dijah yang udah berprasangka buruk sama Bang Opi. Emang lu berprasangka buruk apa sama Opi? Emang Bapak dengar suara Dijah? Ya denger lah. Lu kan anak gue. Masuk, Mak, sini, Mak. Iya. Jali nih, tukang urutnya udah ada. Ah, lu ngapain bawa beranak, Pi? Sampean mau ndak diurut? Kalau caranya begini, aduh, karena bahasa Maduranya wasting time. Apaan tuh? Wasting time itu artinya buang waktu, ya. Kirain buanglah sampah pada tempatnya, Mak. Itu di kelurahan. Itu contohnya sampian, tak ya, Cong? Contoh apaan, Bang? Tolong lah. Oh, cocot. Mau kertas. Tadi gua udah diurut tadi yang Pak Maman. Ya, acuh Bang Jali. Ini Kang Urutnya baru datang, kapan dipijitnya sih? Iya, Pak Maman nggak ketemu kan dicari. Iya, orang nyampe ke rumah Pak Danang kita nyariin. Iya. Ini orang ya, jeben soben ya kalau ngomong. Saya nih urut sudah pengalaman, Dek. Dari zaman Jepang saya ngurut. Udah pokoknya, oke. Sampai hina saya. Waduh, kayak orang mindahin balok. Hei, Dek, nggak usah khawatir. Saya ini ngurut dari zaman Jepang sampai sekarang. Kemarin tetangga saya talon caleg. Oh? Keseringan kampanye. Kampanye? Ya terserah mulut. Dia pegel badan gue megangin dulu. Yaudah Bang, kalau badan Bang Opi pada pegel diurut aja sama Maromlah. Biar Sobret yang megangin Bang Opi. Ah, gua mau ngurut lo pegangin, lo sangka gua kambing korban. Iya, takutnya kalau nggak dipegangin Bang Opi kagak mau kayak Bang Jali. Ah, gua males ah. Diurut sama Maromlah nggak tege. Nggak tega kenapa Bang? Lu perhatiin aja kulit Maromlah. Lu lihat kayak kerupuk kulit kena air. Lu pernah makan gudeg nggak? Pernah Bang. Ada nggak tuh yang kayak kerupuk kulit? Ada. Nah itu kulit Maromlah, genya nggak? Genya. Itu kulitnya begitu. Apalagi kalau kena kipas angin bisa sobek. Saya sobek Bang. Iya. Kalau ke puncak Bang? Ciut semuanya dari atas ke bawah. Podija mau kemana nih Bang? Ya kalau dia mau ke rumahnya berarti dia mau pulang. Kalau dia keluar dari rumahnya mau pergi. Astagfirullahaladzim. Ada yang kelupaan. Lah Bang Opi ditanya malah jalan aja gimana sih? Dijah, Dijah. Ada apa Bang? Bang Opi minta maaf ya, soalnya Bang Opi ngurusin Jali dulu, jadi lupa janji sama Dija. Ya nggak apa-apa kok Bang, Dija juga udah tahu kok. Dija udah tahu? Iya. Tapi Dija nggak marah kan? Ya enggak lah, tapi lain kali Bang Opi tuh kasih tahu kalau nggak bisa, jadi Dija nggak khawatir. Iya Bang Opi janji deh, lain kali Bang Opi bakal bilangin sama Dija supaya Dija nggak khawatir sama Bang Opi. Iya. Dija udah mulain khawatir sama Bang Opi. Iya, emang nggak boleh? Boleh bingit. Bentar ya Dija ya, jangan kemana-mana, di sini aja ya. Alhamdulillah ya Allah, Dija udah mulai khawatir sama gue ya Allah. Kenapa Bang? Bantuin yuk. Bantuin apa? Udah ayo ikutin. Ayo. Alhamdulillah kalau di... Kemana orangnya? Masa iya cakep-cakep ditelan bumi? Dija jadi bikin khawatir aja. Bang Jali, bangun Bang. Gimana nih? Bang Jali, astagfirullah panasnya makin tinggi. Bang, aduh gimana nih? Bang Jali, dingin Bang. Kok AC-nya matiin Bang? Oh dingin. Ya, Bang Jali, pakai selimut nggak ada selimut? Ini Bang Opi, Bang Jali lagi sakit. Dia emang lagi sakit, gue juga tahu. Cuman ditambah demam Bang, demamnya tinggi banget. Ah, masa iya? Coba aja periksa. Wah, bener Pak Haji, palenya mendidih. Mendidih? Emangnya masak air? Biar mateng. Lu sebut gimana nih? Brad, tadi siapa yang ngurut? Marom lah. Oh, ya udah, Brad, beliin obat panas buat si Jali. Buruan, diem aja lu kayak makan karet. Perasaan Maromlah tukang urut Bang, bukan tukang obat. Maksudnya beli obat di pengguna. Cie, kompak nih. Kenapa nggak bikin grup aja, Bang Opi? Grup apaan? Duo Kumis. Ya. Saya juga. Sini. Mau ngapain sih, Bo? Tunggu. Mari bentar ya. Bentar aja ya. Nih. Ya ampun, Po. Mau ngasih beginian aja Dija pakai tarik-tarik. Ih, siapa yang mau ngasih lu? Bukan nih buat Jali. Oh, maksud Mpok Dija kasih ini ke Bang Jali? Kagak. Nah, terus? Dija tolong jagain warung bentaran ya. Terus Mpok Muna mau kemana? Mau nganterin ini buat Jali dari Pak Maman, ye. Aduh, bentaran aja Dija, ye, bentar aja ye. Ye, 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 ye. Tapi jangan lama-lama ya, Mpok. Makasih ye, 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 ye. Kalau tabrak muka gue bagaimana? Maaf, Pok. Lagi buru-buru disuruh Pak Haji suruh beli obat demam. Hah? Bapak sakit apa, Bret? Bukan Pak Haji yang sakit, tapi Bang Jali. Badannya habis diurut, malah tambah sakit. Terus panas demam.